Temukan surga tersembunyi di Pantai Wen, Monta Bima, Intib. Terletak di Kecamatan Monta, Kabupaten Bima, Nusa Tenggara Barat. Pantai Wen adalah permata tersembunyi yang siap memukau siapapun yang datang. Dengan gradasi warna laut yang mempesona, dari biru muda bening hingga biru tua yang dalam. Pantai ini menawarkan panorama alam yang sulit dilupakan. Ombak besar yang menggoda para peselancar, hamparan pasir yang luas dan bersih, serta panorama matahari terbenam yang dramatis menjadikan Pantai Wen tempat sempurna untuk menikmati keindahan alam yang masih alami dan belum banyak dijamah.